Balatong ti olamin, balatong kan saluyot, iti dami. Burburang-rang, mangka na peta. Kitang ka, o sini ah. Picture pa yata niya. Balaking king kuning ning, bing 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 kang kaingking. Ulam namin balatong ken saluyo at dalao na nga tarong. Ay, walang tarong. Wala kaming paulam, wala kaming pagkain. Sa 10 piso na ang pira namin.